Doa malam. Bersihkan kami dari dosa yang masih membelenggu hidup kami sehari-hari. Dalam nama Bapa dan Putera dan Roh Kudus. Amin. Tuhan Yesus, kami haturkan syukur kehadirat-Mu. Engkaulah satu-satunya penopang hidup kami di tengah arus dunia yang semakin tidak menentu ini. Engkau yang selalu menjadi penolong kami di dalam kesesakan dan kelemahan. Dengan penyertaan-Mu, kami bisa melalui setiap kesulitan yang menghadang dalam kehidupan kami. Kami bersyukur pula, Engkau yang selalu bersihkan kami dari dosa yang membelenggu hidup kami. Tuhan Yesus Kristus, tidak sedikit dosa dan kesalahan yang telah kami perbuat. Basuhlah jiwa dan hati kami dengan darah suci-Mu, agar kami kembali layak menerima kehadiran-Mu. Ampunilah segala dosa yang telah kami lakukan. Alirkanlah sumber air kedamaian pada jiwa kami yang gersang akibat dosa-dosa kami. Tuhan Yesus, bersihkanlah kami dari dosa yang membelenggu hidup kami sehari-hari. Tuhan Yesus, kuatkanlah hati dan jiwa kami. Terangilah budi pikiran kami, agar kami berani membedakan yang baik dan yang jahat. Hanya dengan bimbingan Roh-Mu, kami akan mendapatkan keberanian untuk menyuarakan kebenaran di tengah dunia yang penuh dengan godaan ini. Bimbinglah kami agar tidak mudah larut dan jatuh dalam jebakan dosa yang ditawarkan dunia. Tuhan Yesus, bersihkanlah kami dari dosa yang membelenggu hidup kami sehari-hari. Tuhan Yesus, kami mohon, basuhlah jiwa kami dengan darah suci-Mu, agar bersih dari dosa. Tuhan Yesus, bersihkan kami dari dosa yang masih membelenggu hidup kami sehari-hari. Tolonglah kami untuk memilih jalan yang baik dan benar di hadapan-Mu. Terangilah kami dari jalan kegelapan yang menjerumuskan kami dalam lumpur dosa. Tuhan Yesus, bimbinglah kami dengan Roh Kudus, agar kami senantiasa merasakan terang dari-Mu. Tuhan Yesus, bukalah hati kami untuk bisa menyadari dan mengakui semua kesalahan yang kami lakukan selama ini. Tak jarang tindakan dan perkataan kami menyakiti orang-orang di sekitar kami yang mengakibatkan dosa. Sudilah Engkau menuntun kami pada jalan kesucian, sehingga kami mampu bebas dari belenggu dosa sehari-hari. Sucikanlah hidup kami dengan hidup-Mu yang kudus dan suci, melalui karya amal dan doa kami sehari-hari. Tuhan Yesus, berilah kami hati yang lembut, yang bisa maafkan sesama tanpa menyimpan rasa benci atau dendam. Ajarilah kami untuk selalu bisa memberikan pengampunan
pada orang-orang yang telah menyakiti hati kami. Bantulah kami selalu untuk bisa mengenali jalan yang dibuat oleh setan yang ingin menjauhkan kami daripada-Mu. Tuhan Yesus, kami menyerahkan segala beban yang menghimpit hati kami hanya pada kasih-Mu. Ulurkanlah tangan-Mu untuk menggenggam dan menolong kami dari dosa. Bantulah kami melepaskan seluruh dosa dan beban yang timbul karena kebencian dan dendam. Ubahlah hati kami menjadi hati-Mu yang penuh dengan cinta kasih dan pengharapan. Yesus, pelindung kami, kami serahkan istirahat malam ini dalam kuasa-Mu. Lindungilah, jagalah, dan berkatilah istirahat kami malam ini, sehingga kami aman dalam penjagaan-Mu. Demi Kristus Tuhan dan pengantara kami. Amin. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di atas bumi seperti di dalam surga. Berilah kami rezeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah kepada kami. Dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Amin. Salam Maria, penuh rahmat Tuhan sertamu. Terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu, Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amin. Kemuliaan kepada Bapa dan Putera dan Roh Kudus, seperti pada permulaan, sekarang, selalu, dan sepanjang segala abad. Amin. Terpujilah nama Yesus, Maria, dan Yosef, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Marilah kita mohon berkat Tuhan sebelum istirahat. Semoga Tuhan beserta kita sekarang dan selama-lamanya. Istirahat kita pada malam hari ini senantiasa dijaga, dilindungi, dan diberkati oleh Allah yang Maha Kuasa, dalam nama Bapa dan Putera dan Roh Kudus. Amin. Selamat istirahat dalam perlindungan malaikat. Salam dan doa Justinus Duadi, FIC.